shaking leaves. Airplane.สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราเนี่ยจะไปที่ Skidaway Park นะคะแล้วเรานัดเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเรียนเกี่ยวกับ Sound Design ซึ่งเราเนี่ยตัวปามเองเนี่ยอยากรู้ว่า Sound Design เนี่ยมีวิธีการทำงานหรือว่ามีวิธีการอัดเสียงยังไงนะคะเราก็เลยจะไปรับเพื่อนแล้วก็ตรงไปที่ Skidaway Park ค่ะ Helloคนก็มาแคมป์กันนี่ one two I see 3 4 5 สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Skidaway Park แล้วนะคะจ่ายตังค่าเข้าสวนมา5 เหรียญ นะคะแต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนโหมดเป็นการพูดภาษาอังกฤษให้มากที่สุดเพราะว่าเราอยู่กับ Icey Hello yeah So today our mission is record the nature sound and exercise. No, breathe, exercise. Walk. breathe the Fresh air. yeah the fresh air. So we find some interesting sound here, and Icey is gonna record the sound. Yes. Let me prepare. I should connect them first, but I forgot. This is a microphone. Okay, let me help you. It is the microphone for Ambient sound. ambient. Is the Stereo mic. It's a shotgun or condenser? It's a condenser mic. Oh, yes. condenser. Okay, I see this technical condenser. Oh my god! And what is this? This is the recorder. Yeah. Oh, okay. This is the where we storage the sound in this machine. And this one is for the power. Okay. Or put the battery here. But I don't like battery. I use this. See? Okay. This is the last thing we need to. Okay. Because it's a stereo, so we need a two part. Yes. Ready to record. Hello. Find a place. Oh, bird! Yeah, bird is over here. Let's wait the airplane. Oh. Do you want to hear? Oh my god. I heard a lot of sound here. Maybe some like this way is Machine? like a machine. Yeah. Okay, let's go to like deeper. Let's go. Okay. The world suddenly quiet. With the headphones, a lot of different sounds. Here it is, the airplane. Actually, in Savannah, we close to the airport. Oh, makes sense, right? It's not too far, like drive 20 minutes. Yes. So these are leaf sounds. I hear the airplane or the truck. Shaking leaves.
airplane oh my god look at that You mean what we learned? yeah So basically, you can divide into two directions: record sound and edit sound. So record sound. Are you cold? Let me go downstairs. Okay. It's two ways. So one is record, one is edit. And then what we are doing here is one way of recording. Like recording in a real location, recording the things like the natural sounds. The other is you record sounds in a studio. Right? Yeah. Like you use like props to record the sounds, like the swords, like the fighting sounds. It's called it's a word. It's called Foley. That's the subject sounds, like things. Also, we record human voice. That's dialogue. That's the recording direction. And then the other is editing. So editing is basically to put the things you got to put in the film. Yeah. Scoring Is like music part. Uh-huh. Some people put the music part to the sound design too, but in my opinion, music and sound design is separate. Yes. How do you design the thing that doesn't exist in the world? Okay, then you have to use your imagination. Okay. Yeah. For that, you probably try to record sounds from I don't know, maybe clothes, right? Some detailed sounds, and you record it and then edit to make some sound effects, like edit on the sound to make it sounds interesting. Put another sound, merge together and create a new sound. Or change the pitch, change the quality. That's really hard. Yeah, I'm still learning how to be creative. Yeah. Okay. Interesting. Sound interesting. วันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับมิชชั่นของวันนี้นะคะก็คือว่าเรามีภารกิจที่จะไปอัดเสียงธรรมชาติที่ Skidaway Island นะคะแล้วก็ขับไปประมาณ20นาทีนะคะจากนั้นก็เดินแล้วก็อัดเสียงแล้วก็จะมีเสียงพวกลมเสียงนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะมีเสียง noise ที่เกิดขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันอย่างเช่นเสียงเครื่องยนต์ของเรือเสียงเครื่องบินนะคะจากนั้นก็เสร็จสิ้นภารกิจค่ะวันนี้เราก็ไปส่งเพื่อนกลับบ้านแยกย้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ